Roazhon. Ma zo 'meus. Zon sed gant Fañch Benoît. Maria Plac'h-Vihan. Didosti tadoù ha mammoù a vive tud yaouank. Da selaouet me ho ped Maria Plac'h-Vihan. Pehini 'neus c'hoant da esplikañ penn-da-benn he buhez hep lavaret netra ken nemet ar wirionez. Zad ma mamm din ma oa tud a zevosion ha 'neus c'hoant da ziskouez din ar gwir relijion. Neuze me oa bet kaset evit bezañ desket mat da di ar seurezed. A-benn oan aet en oad d'ober ma fas kentañ. Un nebeud katakiz, me lenn mat da skrivañ. Me un nebeud katakiz, me lenn mat da skrivañ. Evit barlant gant ar beleg me oan ket ambaraset. Ma zad, ma mamm lâras din ma ho yac'had un devezh. Ni hon eus soñjet ho merc'h uieioù da seurez. Kement-se reas din-mañ tourmant ha poan-spered. Ka pehini e garen kement an holl baotred. O vont bemdez d'an oferenn ha da sakramantiñ. Kement-se oa ket em spered met ne c'hellen ket pediñ. Pediñ hag o pediñ, atao hag e buan, kement-se oa ket afer Mari ar plac'h-vihan. Ma mamm a lâras neuze digant an ere koler Ma efo ket a seurez, hu labouro er gêr Ha digant kalz a drubul, hu labouro bemdez Kar gouzout rit plac'hig paour, hui ma ket bras ho tanvez En desped da gement-se me vo ato kontant Kar ma div a zo mat evit gonit arc'hant Ma labourin ket douar, me reio kemenerez A vo kalz gwelloc'h din-mañ c'hoazh 'vit bezañ seurez. Pa oan en oad a 17 vloaz neuze komañse an dud Gant o siotoù milliget da roiñ din ma gwall vrud. Honnezh zo unan penn-skañv a lavaras unan O ya a lavar an all un tammig ma friant. Gwelet a ran anezhi e-barzh pep asamble Rank bezañ toberzh un tamm pe plañch an osteliri. Sammes gant an holl dud, re vras ha re vihan, koulz pa oa pinvidik o tispign e samm arc'hant. Ya, honnezh a zo heñvel dimeus al lapous kaouenn, hennezh n'a ket balakenn ma vez sklêrijenn. Gant Maria plac'h vihan e c'hoarvez ar memes tra, e ret d'he gortoz an noz 'benn mont da lapousa. Setu ma mamm neuze o klevet kement-se e teuas aon dezhi, reas kentelioù din-me. Diwallit eta ma merc'h, n'em eus bet tromplus, kar 'benn va e ma memet dañjerus. O selaouit eta ma mamm, me gred la zo un tor, kar ho merc'h a zo kapabl da ziwall e enor. O ya, gouzout a ran ma merc'h, lâret emaoc'h ur plac'h fin, na gredont ket lâret 'm eus lec'h da gemeret chagrin. Ha dilhad vrav a vo roet deoc'h dimeus ar re gaerañ, c'hwi labouro tammig gwelloc'h 'vit gallout o faeañ. An devezh dreist ar re all m'en em wiskas ken ker, 'vit mont da denn ma faotred tre betek kêr Kemper. Digant ma c'hamaradezed e but kalejennet, ha mimi ba marc'herien ha setu me partiet. A-benn oa deuet ma faotrajoù me oa meurbet kontant. Kalez keroc'h oan digouet c'hoazh e soñje din-mañ. Tridal reas ma c'halon pa glevan dud o lâret honnezh zo a brav ar plac'h am eus biskoazh gwelet. Charlie Perrin deus pep bro a teuas da goulenn da zeiz un tour ha kore memes deus Rosporden. En un all a teuas c'hoazh dimeus parrez Erge, meus re vras oa e vragoù 'vit kaozeal ganin. Ar re vras oa e vragoù ha re verr e jupenn evit gallout kaozeal gant Mari Bleomelen. Mes dre ma eo pell deus ar gêr an traoù eo va falle. N'am eus mui met respet deoc'h nemet un dran Doue. Drol e gaven e balon hag e wiskamanchoù, teir rubenn deus e dok, barbouz deus e hinoù. Mes e bep sadorn e kepa o verzañ val-douar. Vank nemet ur plac'h din-mañ 'vit kaout berr ma amzer. Me'm eus un ti, ur jardin hag ivez kalz argant. James 've gwelet Ludig a lavaras din-mañ. Ha setu ma mamm neuze klevet la oan ket kontant. Ha du-me gantañ ma merc'hig eñ 'neus kalz argant. Oh, gwelloc'h gavan but paour evit but pinvidik, ma rekin mont da gousket gant ran Doue ludik. Me lavaro d'hor ma mamm piv en kont da gaouet, ma keret but pinvidik ma vo paotr renket. Ur paotrig fur ha jentil hag ur paotr digourdi, ha mo esperañs da gaout a-raok ma zimezi. Az ma tout.